Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala al-habib al-mustafa al-mujtaba. Wa nas'al Allah ta'ala an yaj'ala hadha tajammu'an marhuma. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يجلسون في مجلس ويذكرون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده وأن آخر المجلس أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم إلى حسنات. فنسأل الله تعالى أن يجعل هذا مجلسا مباركا تحفنا فيه الملائكة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Baik, setelah beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan kedua kalinya beliau mengajak kita senantiasa bersalawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelak kita mendapatkan syafaat beliau pada hari kiamat. Maka jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beliau mengucapkan syukur alhamdulillah telah bisa berkumpul bertatap muka dengan pelinggih kami, bisa bersilaturahmi dengan masyarakat yang ada di bumi Melombok. Dan satu nikmat yang telah Allah berikan kepada beliau, khususnya kita pun yang ada di masyarakat Lombok, telah didatangkan tamu spesial dari Timur Tengah atau negeri yang disebut dengan negeri para nabi, karena tidak semua masyayikh ini pun bisa dapat kesempatan untuk datang ke semua masjid-masjid yang ada di Lombok. Maka terpilihlah kita yang ada di Lombok ini, khususnya masjid Al-Istiqomah, didatangi, dapat beliau bersilaturahmi bersama kita semua anggota jamaah sekalian. Semoga jamaah sekalian yang ada di sini pun dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang istiqomah selalu dalam ibadahnya, dan kita pun majlis kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana beliau mengutip sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kurang lebih maknanya, tidaklah suatu kaum itu berkumpul di rumah-rumah Allah saling mengajarkan Al-Quran, saling mempelajari Al-Quran, maka majlis itu akan dipandang oleh Allah sebagai majlis yang barakah. Maka Allah akan mengirim malaikat akan mengerumuni majlis tersebut. Kemudian Allah akan turunkan di dalam majlis tersebut sakinah, ketenangan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun di akhir majlis tersebut akan mengampuni dosa-dosa kita yang hadir di majlis ini dengan berkata kepada malaikat, dengan para malaikat berkata kepada kita semua, qumu maghfuran lakum qad budilat sayyiatikumul hasanat. Berdirilah engkau para hadirin yang ada di majlis tersebut di akhir majlisnya, maka berdirinya kita dari majlis tersebut, maka begitupun Allah Subhanahu wa taala akan gugurkan seluruh dosa-dosa kita dan menggantikan seluruh kesalahan kita dengan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. يقول الله تعالى في سورة الحشر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah. Kehadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam Al-Qur'an yang beliau kutip tadi dalam sebuah ayat yang ada di surah Al-Hasyr, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala membandingkan antara penduduk ahli surga dengan penduduk ahli neraka. Dengan kurang lebih maknanya, kalau boleh kita terjemahkan, bahwasanya tidaklah sama ahli neraka dengan ahli surga. Orang yang tinggal di surga itu adalah mereka orang-orang yang jaya, yang sukses, yang selamat, yang bahagia hidupnya. Mereka yang ada di neraka sebaliknya, mereka dalam keadaan kondisi yang tidak baik, ataupun mereka sengsara yang selama-lamanya. Maka ini adalah perumpamaan yang diberikan oleh Allah kepada kita, seluruh manusia, bukan hanya orang Islam saja. Watilkal amsalu linnas, itu adalah perumpamaan yang diberikan kepada seluruh manusia. Apakah dia mau berpikir atau tidak? Maka manusia itu diberikan kelebihan oleh Allah dengan diturunkan Al-Quran kepadanya. Lau anzalna al-Qur'ana ala jabalin, sekiranya Al-Quran ini diterima oleh penduduk, atau namanya bukan manusia, yaitu gunung. Ini Al-Quran diturunkan kepada gunung, maka kita akan melihat gunung itu akan bergetar, akan ngijik, akan bergoncang, akan pecah itu gunung, karena tidak kuat menerima dari apa yang diterima oleh baginda Nabi, yaitu Al-Quran. Tetapi siapa yang mampu menerima Al-Quran? Itu adalah manusia yang beriman, yang memiliki iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini adalah perumpamaan yang diberikan oleh Allah kepada kita semua. Apakah kita mau berpikir atas hal tersebut? فإن القرآن هو طريقنا وهدايتنا فعلينا أن نلتزم بما جاء فيه وأيضا له أجر كبير لمن يتعلم القرآن ويدرس القرآن ويقرأ القرآن ويرتل أيضا القرآن، لقوله النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لقارئ القرآن اقرأ وارتقي ورتل فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. أي أن عندما تبعث يوم القيامة وأنت من أهل القرآن إن شاء الله، يقال لك اقرأ وارتقي، وكلما تقرأ آية ترتفع درجة وترتل آية ترتفع درجة، فإن المنزلة التي أنت ستكون بها إن شاء الله في الجنة أو الفردوس الأعلى عند آخر آية تقرأها. فكيف لو أنك تحفظ القرآن الكريم وتقرأه كله؟ أين ستكون ذلك المنزلة؟ إنها منزلة كبيرة وعظيمة، فعليكم بحفظ كتاب الله عز وجل. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang alhamdulillah kita telah diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat yang menerima itu Al-Qur'an. Bagaimana sekarang tanggung jawab kita terhadap Al-Qur'an tersebut? Ini gunung tidak mampu menerimanya. Sekarang kita sebagai manusia yang lemah ini telah diberikan amanah berupa Al-Qur'an. Maka hendaklah kita membaca Al-Quran, senantiasa membaca tilawah Al-Quran, memperdengarkan telinga kita dengan tilawah Al-Quran, kemudian kita belajar menghafal Al-Quran. Maka ini adalah kita telah tercatat sebagai ahli Al-Quran, karena kita mau tidak mau Al-Quran itu diturunkan kepada kita yang beriman kepada baginda Nabi dan Al-Quran tersebut sebagai kitabnya. Maka ada kedudukan yang mulia bagi orang yang menerima Al-Quran tersebut. Dalam sebuah hadis yang beliau kutip kurang lebih maknanya bahwasanya kelak ahli Al-Quran tersebut akan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus naik daripada tingkat setiap tingkatnya.
Maka Allah Subhanahu wa taala akan berfirman kepada ahli Al-Qur'an, "Iqra warattil kama kunta turattil fid dunya." Bacalah Al-Qur'an sebagaimana engkau telah membaca Al-Qur'an itu dahulu di dunia. Maka setiap ayat yang kita baca itu akan menaikkan derajat kita. Satu ayat naik lagi, satu ayat naik lagi, sampai akan kita naik pada derajat surga yang paling tinggi, yang di bawahnya Arsyur Rahman, yaitu arsy-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah kedudukan yang diberikan oleh Allah, kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada orang yang menerima Al-Quran. Ini kita yang baru saja membaca Al-Quran, bagaimana kedudukan lebih bagi orang yang menghafalkan Al-Quran. Siap semua untuk menjadi hafal Al-Quran? InsyaAllah kita niat untuk sebagai penghafal Al-Quran. Wa aidan Allah ja'ala li ahli al-Quran منزلة خاصة عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، أي أن أهل القرآن من أهل الله عز وجل. أهل القرآن مع السفرة الكرام البررة، فإن هذه المنزلة الكبيرة والعظيمة لابد أن نستغلها في هذه الدنيا الفانية، ولابد أن نجعل لنا وردا من القرآن الكريم، إن كان حفظا أو تلاوة أو تفسيرا أو تدبرا أو أي فهم للمعاني من هذا القرآن الكريم. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kedudukan begitu istimewa diberikan oleh orang yang menghafalkan Al-Quran, yang disebut sebagai keluarganya Allah yang ada di atas permukaan bumi. Maka dalam sebuah hadis, dalam riwayat yang beliau sampaikan, kurang lebih maknanya bahwasanya Allah itu memiliki ahli di dunia, Allah memiliki keluarga, kerabat di atas permukaan dunia ini. Siapa itu ya Rasulullah? Bertanya para sahabat. Hum ahlul Quran, mereka yang sebagai kekasih Allah, sebagai ahli Allah, yaitu sebagai keluarganya Allah yang berjalan di atas permukaan bumi, itu adalah mereka para penghafal Al-Quran, mereka yang disebut sebagai ahli Al-Quran. Mereka adalah orang yang spesial, dispesialkan oleh Allah karena dia memiliki Al-Quran. Maka kemuliaan yang dimiliki oleh orang yang memiliki Al-Quran tersebut, maka perlu kita jaga, perlu kita pelihara kenikmatan tersebut. Jangan sampai nikmat itu hilang, jangan sampai nikmat itu dicabut. Maka bagaimana jangan sampai kesibukan dunia ini melalaikan kita dari tilawah Al-Quran. Maka hari-hari kita baca Al-Quran, maka hari-hari kita perdengarkan Al-Quran, maka hari-hari kita tadabbur ayat Al-Quran. Kita belajar, jangan puas hanya bisa membaca Al-Quran. Maka kita setelah bisa membaca Al-Quran dengan baik dan benar, kita belajar menghafalkan Al-Quran. Jangan puas sebagai penghafal Al-Quran saja, bagaimana kita belajar tafsir Al-Quran, makna demi ayat kita pelajari. Maka semua ini akan bertangkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar kita pun sebagai orang yang spesialkan oleh Allah pun mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. والله جعل سبب الهداية في هذا القرآن الكريم، فبعض الناس عندما يسمعون كلام الله عز وجل من الذين لم يؤمنوا بالله عز وجل يرتاح قلوبهم وترتاح أجسادهم. فمن منا يسمع القرآن ولا يلقي له بالا ولا يؤثر به، بل إن سمع أغاني يؤثر به أكثر من القرآن. والله عز وجل قال: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فما هو ذكر الله عز وجل؟ أن تتلو القرآن وتستغفره وترجع إليه وتتوب إليه، فإن الله تواب رحيم.
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika orang yang telah belajar mentadabbur Al-Qur'an, setiap ayat yang dibacanya akan mendatangkan rasa takut khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka keimanannya pun akan bertambah. Maka orang yang belajar Al-Qur'an, kemudian belajar makna Al-Qur'an, maka dia akan mendapatkan sifat ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hatinya pun tidak akan pernah gelisah. Hari ini, mohon maaf tambahan dari tiang, kita selalu merasa susah, hidup terasa sempit. Kalau bajang-bajang galau, ibu susah, sembako naik. Itu karena apa? Kita jauh dari Al-Qur'an. Ini tambahan dari tiang. Jadi bagaimana kita baca Al-Qur'an tersebut setiap harinya kurang lebih adalah 1 juz. Maka ketika kita hari-hari baca Al-Quran, insya Allah kehidupan kita akan tenang. Meskipun sembako naik, BBM naik, orang yang ada Al-Quran dalam hatinya akan tenang. Beliau mengutip Al-Quran, salah satu ayat Al-Quran, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Tidaklah yang membuat hati orang mukmin itu tenang adalah dengan berzikir kepada Allah. Salah satu zikir adalah Al-Qur'an. Niat insyaallah nggih. Kita niat istiqamah selalu membaca Al-Qur'an. Wa awwalu ma yabda'u bihi al-mar'u min ta'limi wa ta'allum al-Qur'an an yabda'a bi surat al-Fatihah التي هي أم القرآن وفاتحة الكتاب والتي لا تجوز الصلاة إلا بها، أي أن عندما تصلي ولم تقرأ بسورة الفاتحة فإنما صلاتك تكون غير مقبولة. فمن الواجب أن تبدأ بالدراسة والعلم بكيفية قراءة سورة الفاتحة، الكيفية الصحيحة، الأخطاء التي يقع بها الذين يقرؤون، ما معنى بعض الكلمات التي لو غيرت بها حركة أو غيرت بها حرفا ربما ماذا تصبح، هل تصبح صحيحة أم تصبح خطأ. فمن هذا الأولى أن تبدأ بتلقين وتفسير سورة الفاتحة، ثم بعد ذلك تبدأ إن شاء الله بالحفظ في باقي السور. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa ayat yang penting yang harus kita perhatikan. Di dalam sekian banyak ayat suci Al-Qur'an ada satu buah surah yang mana apabila surah itu kita tidak sempurnakan, maka salat kita pun bisa dikatakan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu? Dialah surah Al-Fatihah. Beliau sampaikan apabila seorang itu tidak sempurna surah Fatihahnya, maka salatnya itu pun tidak akan diterima oleh Allah. Apabila salat kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dengan keadaan kita? Bagaimana keadaan kehidupan kita? Maka penting bagi kita untuk belajar bagaimana memperbaiki kualitas bacaan kita pada surah Al-Fatihah tersebut. Karena salah satu rukun daripada rukun salat adalah membaca surah Al-Fatihah. Maka kita belajar bagaimana seandainya saya merubah satu harakat atau satu huruf dalam surah Al-Fatihah tersebut, apa maknanya, berubah ataukah tidak? Maka kita belajar bagaimana kesalahan-kesalahan pada surah Al-Fatihah ini kita ketahui. Maka insya Allah izinkan beliau, mohon izin beliau nanti insya Allah akan menyampaikan kepada kita beberapa poin-poin kesalahan yang perlu kita perbaiki dalam bacaan surah Al-Fatihah yang sering kita baca dalam setiap salat agar salat kita menjadi lebih sempurna. Walhamdulillah an ja'ala arda Filistin arda mubarakah التي تخرج أجيالا يحفظون القرآن الكريم. ونحن في غزة عندنا بحمد الله عز وجل كثيرا من الأطفال لا يتجاوز عمرهم 6 سنوات و7 سنوات وينتهي من حفظ كتاب الله عز وجل كاملا وهو في عمر 7 سنوات أو 6 سنوات. والحمد لله في العام الماضي أكثر من 550 حافظ وحافظة قرأوا القرآن سردا غيبا في 6 ساعات
قرأوهم متواصلة، بدأوا من بعد صلاة الفجر حتى الساعة الرابعة أو الساعة الخامسة وانتهوا، أي أنهم سردوا القرآن سردا، تلاوة حفظا غيبا وإتقانا. فالحمد لله أن جعلنا من هذه الأرض المباركة، وإن شاء الله أنتم كذلك تصبحون تخرجون الأجيال التي تحفظ كتاب الله عز وجل. Baik, beliau cerita tentang bagaimana keadaan saudara-saudara kita yang ada di Palestina, yang mereka hari-hari sibuk di dalam Al-Quran, meskipun keadaannya kita tahu hari-hari tidak lepas daripada suara ledakan, suara petasan. Tetapi apa yang beliau ceritakan pada kita hari ini, bahwasanya di negeri Palestina itu dari setiap rumah itu keluar para penghafal Al-Quran. Kami dididik, kata beliau, dari kecil itu sudah belajar baca Al-Quran, sehingga di umur 6-7 tahun 7 tahun itu sudah selesai hafal Al-Quran, bukan selesai membaca Al-Quran kayak kita di sini kan mulut ada hafalan hataman untuk selesai membaca Al-Quran kan. Alhamdulillah, itu nikmat. Tapi di negeri beliau ceritakan 6 tahun 7 tahun itu sudah hafal Al-Quran, meskipun kalau dicodorkan tidak bisa baca karena dia ditalkin oleh ayahnya, ditalkin oleh ibunya, sehingga hafal. Kemarin 1 tahunnya lalu beliau pulang ke negeri Gaza, itu menghadiri haflah takrim. Haflah takrim itu kalau wisuda akbar para hafiz Al-Quran, itu telah mengeluarkan para penghafal Al-Quran 5.500 penghafal Al-Quran. Masya Allah, 5.500 penghafal Al-Quran yang mereka baca dalam sehari itu kurang dari sehari. Biasa kan kita kalau haflah itu datang melihat baca paling tidak surah 10 ayat terakhir langsung selesai. Maka dia diberikan panggung, disiapkan panggung oleh panitia untuk membaca Al-Quran hafalannya itu langsung di atas panggung secara hafalan. Itu mereka habiskan waktu cuma 7 jam, mulai dari start waktu sholat subuh mereka selesai menghafal Al-Quran. Bacaan hafalannya itu hanya 7 jam. Percaya dek? Masya Allah, ini keberkahan waktu. Dalam riwayat, kalau kita nggak percaya nih, dalam sebuah riwayat Imam Asy-Syafi'i itu akan sehari menghafalkan Al-Quran, hatam Al-Quran itu 2 kali, pagi hatam, malam hatam. Katanya bulan Ramadan itu beliau menghatam Al-Quran 2 kali. Nabi bagaimana? Di tempat beliau itu hanya 7 jam. Masya Allah. Maka mari kita tanamkan niat dalam hati kita, ibu-ibu, bapak-bapak, kita niat sama-sama untuk mencetak para penghafal Al-Quran. Siap nggih? Siap. وإن شاء الله نحن نبدأ من هنا من سورة الفاتحة، وثم بعد ذلك إن شاء الله أنتم تبدأون بالحفظ، وإن شاء الله ربما يكون بعد ذلك إن شاء الله طريقة لحفظ القرآن الكريم، وأنتم إن شاء الله سوف تباشرون بها إن شاء الله حتى تكتبون إن شاء الله عند الله من أهل الله وخاصته. وإن شاء الله الآن سنبدأ بتلاوة سورة الفاتحة. Baik, sebelum beliau memulai mentalkilkan kita bacaan surah Al-Fatihah, beliau terus mengingatkan kita, memotivasi kita untuk mulai dari sekarang ini, kesempatan niki, setelah kita belajar bacaan surah Al-Fatihah dengan baik dan benar, selanjutnya beliau serahkan kepada kita tanggung jawab untuk mencetak para generasi penghafal Al-Quran. Itu ada di tangan kita semua, di bapak ibu hadirin semua. Maka di mana ada pengajaran Al-Quran atau halaqah Al-Quran, hadirilah. Mari ikut majelis-majelis di mana ada majelis yang mengajarkan kita Al-Quran, di mana ada yang majelis yang membuat, di mana madrasah ada yang mengajarkan kita Al-Quran, hadir. Jangan malu untuk belajar. Tidak ada kata batasan umur untuk belajar Al-Quran ini. Beliau insya Allah sebentar lagi akan mentalkinkan kita bagaimana bacaan Al-Quran mulai dari surah Al-Fatihah dengan cara yang baik dan benar. قبل أن نبدأ إن شاء الله
أسماء سورة الفاتحة كثيرة ولكن نذكر بعضها إن شاء الله. الفاتحة وأم الكتاب، فاتحة الكتاب، السبع المثاني، الشافية والكافية، وعدد آياتها 7 آيات، وتبدأ من البسملة وتنتهي عند غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baik, beliau mulai memperkenalkan kita dengan sebuah surah, yaitu surah Al-Fatihah yang kita kenal. Maka surah Al-Fatihah ini memiliki banyak makna atau memiliki banyak arti lain. Ada yang sering kita kenal dengan sebutan surah Al-Fatihah, ya kan? Karena surah Al-Fatihah disebut sebagai surah pembuka di dalam Al-Quran. Ada nama lain surah Al-Fatihah yaitu Sab'ul Mathani, yaitu ayat yang terdiri dari 7 ayat, yang mana terhitung dari surah Al-Fatihah itu terhitung ayat pertamanya menurut mazhab Syafi'i kita ada dari basmalah sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini disebut dengan surah Sab'ul Mathani. Ada juga disebut surah Al-Fatihah ini sebagai Ummul Kitab, induknya kitab tersebut. Jadi kalau kita mau baca seluruh ayat Al-Quran 30 juz itu, poinnya, pelajaran inti dari seluruh isi Al-Quran itu ada di surah Al-Fatihah. Disebutlah dengan sebutan Ummul Kitab. Kemudian ayat surah Al-Fatihah juga disebut dengan Asy-Syafi, penyembuh. Makanya banyak dengan ta'talai, kalau ada yang sakit tiba-tiba cukup Fatihah doang biang sembuh, karena ini sebagai penyembuh. Al-Fatihah juga sebagai pencukup dari segala kekurangan kita. Kalau kurang-kurang beras, baca ambil Fatihah, insyaallah cukup. Ini nama lain daripada surah Al-Fatihah. Kita kenal dulu sebelum kita masuk dalam poin belajar surah Al-Fatihah. Kita kenal biar kita lebih greget lagi, lebih mandi. Kalau biasa dengan ta'anu mandi, masa ibu-ibu insyaallah nanti kalau kurang-kurang beras, kurang minyak, baca ambil Fatihah, insyaallah cukup. Siap? نعم، لكن إن شاء الله هناك تنويه قصير على اسم الشافية. ففيما روي يعني في السيرة، عندما كان أحد الناس في زمن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أحد الناس مرضى وأتوا به إلى سيدنا عمر رضي الله عنه حتى يعني يقرأ عليه الرقية الشرعية وهكذا. فبدأ بقراءة سورة الفاتحة والحمد لله خرج من عنده لا يوجد به شيء، تم بحمد الله شفاءه. لكن مرة أخرى أتى رجل آخر إلى شخص ليس سيدنا عمر وقرأ عليه الفاتحة ولكنه لم يخرج منه بالشفاء. فماذا أصبح أو ماذا قال الناس؟ قال الفاتحة كما هي، إن الدواء والشفاء في القرآن الكريم، لكن العلة في الشخص الذي يقرأ، يعني أنك تكون بنية صادقة، الإخلاص، يكون ذلك أنت تبتغي وجه الله عز وجل وتكون شخص صالح حتى إن شاء الله يشفي على يدك المرضى والذين يعانون من الأمراض. Sebelum beliau mulai, beliau ingat karena kita nyinggung tadi masalah kan jampi-jampian, masalah Fatihah nih. Pernah terjadi dahulu, beliau sampaikan dalam riwayat tentang suatu peristiwa di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Telah datang seorang yang sakit kepada beliau, dibawalah ke Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Coba pelinggi obatin itu nih katanya. Akhirnya dengan si izin Allah beliau pun mau. Kemudian belum baca ayat-ayat lain seperti ruqyah. Kalau kita pernah melihat orang ruqyah kan banyak dari alif lam mim terus sampai anas pun buik wasukul. Nah beliau ini hanya baru saja membaca surah Al-Fatihah sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, belum jurus yang lain keluar, langsung jinnya tuh udah kabur. Wah tenang, tidak ada lagi rasa sakit dalam tubuhnya. Tapi besok ada lagi ada lagi orang ini kambuh. Kemudian Sayyidina Umar ini tidak bisa mensyaratinya atau mengobatinya. Akhirnya didatangkanlah orang lain. Al-Fatihah yang dibaca itu pun sama, tidak pernah berubah sampai sekarang. Kalau Al-Fatihah sama kan, arah berubah
sekarang menjadi 8 ayat Al-Fatihah. Sama. Al-Quran dari zaman baginda Nabi sampai sekarang itu sama. Tidak ada perubahan sedikit pun, tidak ada tambahan sedikit pun. Kalau ada yang ngurang pun dolal dia sat. Maka dicobalah. Artinya orang ini pun dengan zaman sahabat kan, masih kualitas sahabat ini keimanannya, baca surah Al-Fatihah sampai tutup keluar ndak, belum ada reaksi, Fatihah ndak ada reaksi, so gulang ayat kursi buik lah, semua ayat ruqyah itu dibaca, ndak sembuh-sembuh dia. Ditanya lah, kenapa ndak sembuh ini? Al-Quran tetap yang saya baca Al-Fatihah sama gimana yang dibaca Sayyidina Umar. Maka dijawab oleh baginda Sayyidina sahabat yang lain, ya Al-Quran sama, yang kamu baca itu sama, Al-Fatihah sama, tapi lihat kesolehan orang yang membaca tersebut, kesolehan orang yang membaca. Begitu juga kita yang sekarang akan menerima surah Al-Fatihah yang akan dibacakan beliau. Kita perbaiki niat kita di awal ini, bagaimana kita niatkan belajar mengambil ilmu dari beliau dengan niat lillahi ta'ala, agar beliau tanamkan dari sifat-sifat ketakwaan dalam diri kita. وإن شاء الله الآن سنبدأ نقرأ وبعد ذلك أنتم تقرؤون حتى لا نستطيع أن ربما أن نأخذ الكفاية لكل الموجودين هنا، لكن ربما نحن نعرج على الأخطاء أو التي تخرج من الناس بالطريق الخطأ، وبعد ذلك أنتم تكملون في بيتكم في السماع والاستماع في البيت والتكرار، وبعد ذلك إن شاء الله تكونون بالقراءة الصحيح. Jadi beliau mohon maaf mungkin tidak bisa membaca ataupun mengoreksi banyak daripada surah Al-Fatihah nanti, maka beliau nanti akan mentalkin kita satu ayat beliau contohkan, kemudian diikutin satu ayat, diikutin, kemudian sambil mengoreksi kekurangan ataupun ada poin-poin yang penting yang harus diperhatikan dalam surah Al-Fatihah tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, silakan ikutin. هنا عندما نبدأ إن بدأنا بحركتين ننتهي بحركتين، وإن بدأنا بأربع حركات ننتهي بأربع حركات. لا يجوز عندما أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم في حركتين وبعدها أقول الحمد لله رب العالمين بأربع حركات. لا بد أن تبدأ كما تبدأ تنتهي بذلك، وحتى لا نقع في أي خطأ فيه. Beliau mengoreksi sedikit tentang bagaimana kita muru'ah memperhatikan mat panjang pendek dalam setiap ayat yang kita baca, terlebih dalam mad arili sukun, yaitu yang akhir ayat. Apabila nanti kita menggunakan 2 harokat mad arili sukunnya, maka sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin itu adalah 2 harokat. Tapi kalau kita gunakan 4 atau 5, maka istiqamah dari bismillah sampai waladdallin itu 5 atau 6. Maka ini penting kita perhatikan istiqomah. Kadang-kadang ada yang awalnya 2 harakat bismillahirrahmanirrahim, nanti alhamdulillahirabbil alamin pakai 6, misalnya ar-rahmanirrahim pakai 5, kurang lagi, tidak istiqomah. Nah, di sini poin pertama adalah memperhatikan panjang pendek, keistiqomahan dalam memanjangkan mad arid di sukunnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mulai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Huna harfai al-ha wal-a, bukan al-ham. Alhamdulillah. ثانيا العالمين. هناك من يقرأ العالمين، هي حرف العين الذي يخرج من الحلق. Oke, poin yang kedua koreksi dari beliau adalah pengucapan huruf ha beci, kemudian pelafalan huruf ain. Oke, ha jangan sampai kita mengucapkannya dengan kalimat ha beli alhamdu. Ini ada kesalahan. Kedua, alamin dengan alamin. Perhatikan ain mana hamzah. Yang benar adalah menggunakan ain, alamin, bukan alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir
مالك يوم الدين. هنا نقف على مالك، من يقف ويسكنها مالك يوم الدين خطأ، لابد أن تكسر قليلا وليس ياء. عندما نقول لهم اكسر الحركة يكون مالكي مالكي يوم، تصبح ياء، كسر قليل مالكي مالكي يوم. ثانيا الدين، التشديد على الدال وليس التين، دال مخرجها تخرج مع التجديد الدين. Yang ketiga, beliau sampaikan kepada kita semua memperhatikan pada lafaz Maliki Yaumiddin. Oke, jangan sampai kita mensukunkannya Malik Yaumiddin. Nah, kemudian kasrah ketika Maliki jangan sampai kepanjangan. Menghadirkan ya sukun di sana sehingga menjadi mad. Maliki Yaumiddin. Ini panjang. Maliki Yaumiddin. Salah. Maliki Yaumiddin. Maliki Lebih dipercepat. Kemudian dal. Dal di sana adalah huruf yang bertasydid. Yaumiddin. Jangan sampai dihilangkan tasydidnya tanpa menekan huruf dal tersebut, maka ini dapat mengubah daripada maknanya. Maka kita tekan huruf dal tersebut dengan mengucapkan Maliki Yaumiddin. Middin, bukan midin. Midin. Oke. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. في إياك حرف الكاف ليس إياك، إياك bukan ك تبسط الفم قليلا إياك. وأيضا نحن تقرأ في رواية حفص في التجديد إياك، لأنك لو قرأتها عندما لا تشدد بياء واحدة إياك فتعود أصلها إلى أنك عندما تقول نحن نقول إياك نعبد وإياك نستعين، يعني يا ربنا نحن نعبدك ونستعين، لا نستعين إلا بك. فعندما تقول أنت لا تشدد على حرف الياء، تقول إياك نعبد وإياك نستعين، ففي معناها أنك أنت تقول أنا أعبد وأستعين بنور الشمس أو بالشمس أو بظل الشمس وأنت لا تعرف، فأنت تقع بالخطأ والشرك والعياذ بالله. فلا بد أن تنتبه لهذه الملاحظة. Poin selanjutnya adalah memperhatikan lafaz pada kalimat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang kurang lebih maknanya bahwasanya hanya kepadamulah kami menyembah dan hanya kepadamulah kami memohon pertolongan. Seandainya ataupun kita tidak mentasydidkan ya-nya dengan iyyaka tanpa iyyaka, beda nggih? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ini tanpa tasydid, tapi yang benar adalah iyyaka na'budu wa iyya, tekan. Dan huruf kaf jangan terlalu nganga. Ka, iyyaka nasta'in, ka, tapi ka biasa. Ka, jangan berlebihan, itu berlebihan menurut daripada riwayat Hafiz kata beliau. Maka kalaulah kita tidak mentasydidkannya, apa maknanya? Maka dalam kamus bahasa Arab beliau sampaikan bahwasanya Iyyaka itu akan bermakna matahari. Kalau boleh kita terjemahkan, hanya kepadamulah matahari kami menyembah dan hanya kepadamulah kami mohon pertolongan. Matahari maksudnya, bukan kanya itu yaud ila Allah, tapi kepada matahari. Nah ini fatal, maka perlu kita perhatikan tasydidnya. Ihdinas siratal mustaqim. في هذه الآية نقرأ حرف الهاء اهدنا الذي يخرج من الحلق اهدنا. ثانيا الصراط حرف الصاد. هناك من يقرأ الزراطة الشراطة السراطة، خطأ.
تقرأ الصراط صفير قليل. والثالثة المستقيم، عندما تقرأ تحرك فمك قليلا مثل ما تبتسم، اهدنا الصراط تبتسم قليلا، المستقيم. Kemudian beliau lanjutkan daripada bacaan surah Al-Fatihahnya pada kalimat ihdinas siratal mustaqim. Maka kalimat ihdina, maka perhatikan lagi huruf haknya. Oke, perhatikan perbedaan antara hak sama hak. Yang mana yang tebal, mana yang tipis. Ini perlu diperhatikan. Kemudian sira pakai sin, pakai sod. Ada sebagian yang mengucapkan pakai pakai zot, zira atau za, zira atau pakai sa, siro. Maka ini tidak dibenarkan. Maka gunakanlah huruf sod, so. Bagaimana latihan untuk melapaskan huruf sod yang baik dan benar? Nanti selebihnya bisa kembali kita masing-masing pribadi. Lanjutkan. Kemudian huruf sin, mustaqim. Sin ini sifatnya istifal, agak senyum. Mus ditarik. Nah kalau orang yang nyebeng ini tidak bisa lapas mustaqim, tidak bisa dia. Harus senyum, bahagia. Mustaqim, jangan maju. Mustaqim, maju. Tapi tarik. Mu monyong, kemudian sin senyum. Coba sama-sama. Nah, coba kani dan munculkan sotnya sin. Mustaqim, nyebeng. Nggak bisa, harus senyum. Mustaqim. Oke, ingat huruf sin itu adalah sifatnya senyum. Harus senyum selalu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. أولا في الذين، ليس الذين، ذا صراط الذين ليس الذين. ثانيا أنعمت تقرأ أولا، هناك من يقرأ أمعمت وهذا خطأ، تقرأ أنأمت خطأ، تقرأ هناك من لا يظهر حرف العين ولا يظهر حرف الهمزة، أمعمت أنأمت خطأ، تقرأ أن نون مع العين، إظهار، أن كل حرف يظهر ويعطى كل مخرج حقه، أنعمت. وفي أنعمت عندما تبدل الحركة أنعمت، هناك من يقرأ أنعمت وهذا خطأ ولحن جلي ويغير المعنى كله عندما تبدل هذه الحركة. عندما أنعمت عليهم، الذي يتكلم والذي يقرأ يقول أن أنعم على الذين من الذي أنعم؟ هو أنعم عليهم، ليس الله الذي أنعم عليهم. فهذا عندما يبدل الحركة تصبح خطأ فاضحا، نسأل الله العياذ من ذلك. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya pada kalimat siratal ladzi, maka poin pertama adalah pada huruf dzal. Bukan dilapaskan menggunakan huruf za atau zai. Ka'alladzi, bukan allazi. Kadang-kadang kita sepelekan hal tersebut. Antara za dengan zal. Maka ini yang harus kita pertegas, mana dia huruf zal, mana huruf za. Kemudian an'amta, bedakan mana hamzah, mana ain. Ada sebagian mengucapkan saking sulitnya amta. Jelas amta. Di portal-portal kan menyebutnya amta. Ada lagi tidak jelas huruf ainnya, menggunakan hamzah dua-duanya. An'amta, hamzah dua-duanya. Ini salah juga. Yang benar nun sukunnya jelas bertemu dengan huruf ain, ta-nya berbaris fathah. Ada sebagian juga orang yang membaca, bukan yang kita di sini, menggunakan an'amtu, mendomahkan huruf taknya.
Maka ini fatal sekali kalau udah berubah harokat itu jauh. Masih mending makhraj antara hamzah dengan ain itu masih mending. Kalau udah harokat berubah salah fatal. Fatal. Maka ketika orang mengucapkan an'amtu, maka seakan-akan artinya itu adalah kita itu yang telah memberi makan atau memberikan nikmat kepada Allah. Aku, karena tu ini fa'il. Aku yang telah memberikan nikmat kepada Allah itu, bukan kamu kan memberikan nikmat. Maksudnya kamu itu Allah kepada kita, kepada mereka, alaihim. Maka perlu diperhatikan mana harokat yang perlu kita perhatikan, kemudian mana pelafalan huruf, setiap hurufnya perlu kita bedakan, jangan sampai tertukar ataupun salah. Karena kesalahan dalam tajwid itu disebut lahan kesalahan, lahan jali, kesalahan fatal. Okay? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maghdubi lagi. Sekali lagi. 1, 2, 3. هنا في حرف الغاء غير المغ كان المغضوب ضاد أيضا ليس دال المغضوب خطأ تفخيم حرف الضاد مفخم غير المغضوب عليهم أيضا لابد أن تجمع بين هذه لا تقف غير المغضوب عليهم ولا الضالين هنا خطأ غير المغضوب عليهم مباشرة المغضوب عليهم النصارى الضالين الذين هم اليهود غير المغضوب عليهم ولا حرف استطالة الضاد ولا نم حركة واجب مد أن تمد 6 حركات وجوبا على هذا ليس 5 وليس 4 لابد أن تمد 6 حركات واجب. Baik, kemudian selanjutnya beliau mengoreksi pada ayat terakhir yaitu pada ghairil maghdub. Maka huruf yang pertama yang harus kita perhatikan pada ayat tersebut adalah huruf ghain. Huruf ghain bukan termasuk huruf yang qalqalah sifatnya memantul. Jangan magdu ini mantul, magdu dialirkan, magdu bukan magdubi. Dal bukan pakai dot, bukan pakai dal tapi dot, magdu do pakai dot. Ini perhatikan magdu dengan magdu beda, dotnya dipertegas lagi, diperjelas huruf dot. Waladdallin. Kemudian pada lafaz dallin itu ada mad lazim musaqqal kalimi, dipanjangkan 6, wajib 6. Musaqqal itu diberatkan karena ada tasydid. Do panjang dulu, panjang 6 baru dibanting, artinya ditekan. Dallin tasydidnya. Jangan di do nya dipanjangkan, ada lin, tapi do nya panjang dulu 6, wajib baru tasydidkan. Kemudian selanjutnya adalah kurang tepat kita berhenti pada lafaz wa alaihim. Alaihim ini siapa? Maghdub siapa? Dhalin itu siapa? Maka beliau sampaikan dalam fasir adalah para mufassir menafsirkan maghdub itu adalah al-yahud, dhalin adalah an-nasara. Kata maghdub al-yahud, an-nasara al-maghdub. Al-maghdub itu orang-orang Nasara, Nasrani yang dibenci. Yang dibenci maghdub di sini adalah orang-orang Nasrani. Kalau kita berhenti ini kurang tepat. Langsung sambung maghdubi alaihim waladdallin. Orang yang sesat itu siapa? Yaitu orang-orang kaum Yahudi. المد خلاص. نعم. أما كلمة آمين ليست من آيات سورة الفاتحة
إنما نحن نقول يا ربنا استجب لنا ما قرأنا، لأنك أنت قلت اهدنا الصراط المستقيم، أنت تدعو الله أن يهديك إلى الصراط المستقيم. فما هو الصراط المستقيم؟ الآية التي بعدها تقول صراط الذين أنعمت عليهم، الذي أنعم الله عليهم. أنت تدعو أن تكون من الذين أنعم الله عليهم. من الذي أنعم الله عليهم؟ في آية أخرى أتت الذين أنعم الله عليهم من النبيين والشهداء والصالحين. فأنت تدعو الله بهذا أن ينعم الله عليك وتصبح من الذين أنعم الله عليهم، فتقول آمين، أن يا ربنا استجب لنا. أما آمين فهي ليست من آيات سورة الفتح، إنما هي دعاء تدعو به للاستجابة. Maka kalau kita melihat di dalam akhir surah Al-Fatihah itu ada lafaz amin, dituliskan di mushaf-mushaf kita pun ada dituliskan lafaz amin. Tapi kalau maka bagaimana terkait lafaz amin tersebut? Apakah dia bagian dari surah Al-Fatihah ataukah tidak? Maka dia bukan merupakan surah bagian dari surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin itu adalah tambahan yang artinya adalah istajib, yaitu kabulkanlah ya Allah. Atas hal apa kita mohon dikabulkan? Lihat ayat sebelumnya, ihdinas sirat. Kita mohon kepada Allah agar diberikan petunjuk hidayah menuju jalan yang lurus. Jalan lurus itu siapa? Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalam ayat lain artinya jalan yang ditempuh orang-orang yang terdahulu. Dalam ayat ini dijelaskan alladzi an'amallahu alaihim minan nabiyyin. Orang-orang para nabi itu telah memperoleh petunjuk dari Allah, bukan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita pun mohon apa yang telah didapat oleh para nabi. Yang kedua yang mendapatkan nikmat itu siapa selain para nabi? Wasiddiqin, orang-orang benar dalam keimanannya. Wassalihin, wasyuhada, orang-orang syahid di jalan Allah, berjuang di jalan Allah. Wassalihin, orang-orang saleh. Maka ini adalah orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita sebagai orang-orang selanjutnya minta agar diberikan nikmat sebagaimana orang-orang terdahulu telah peroleh. Maka kita wajib mengaminkannya. Maka inilah makna daripada lafaz amin. Maka amin bukan merupakan bagian dari surah Al-Fatihah. وأخيرا فنحن هنا وضعنا بعض الأخطاء وسمعنا منكم، لكن يجب عليكم في البيت الاستماع جيدا والتكرار والتطبيق أيضا. دائما تسمع مرة ومرتين وإلى أن ترى أن نفسك أنك تقرأها بالشكل الصحيح، وتعلم أيضا أولادك وتعلم أزواجك. ونسأل الله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا. اللهم أمين، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di akhir kesempatan beliau menyampaikan kepada kita semua, hari ini kita telah mendengarkan bacaan surah Al-Fatihah dari beliau, dan beliau pun mengoreksi, memberikan poin-poin terhadap surah Al-Fatihah kita baca. Maka bagi kita semua yang hadir di tempat ini pun kita wajib mempraktikkan. Sekarang tinggal kita ini adalah mempraktikkan bacaan surah Al-Fatihah yang telah kita tahu, kemudian melatih kembali. Maka kita sekarang dengar sampai di rumah kadang-kadang lupa. Penting ada muzakarah di setiap rumah. Kita ajarkan anak istri kita kembali apa yang telah kita dapat di masjid tersebut, di masjid ini. Kemudian kita latih. Memang sekarang belum kita bisa fasih seperti beliau, tapi bertahap, terus kita latihan, perbaikan. Alhamdulillah anak-anak kita kadang-kadang lebih tepang bacaan Fatihahnya, kan kita belajar di anak-anak kita. Kemudian kita latihan lagi, jangan malu-malu minta diajarkan ngombe nasi kena. Kemudian kita latih sampai bisa sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh beliau tadi. Maka semoga Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat yang telah beliau sampaikan pada hari ini, dan menjadikan kita sebagai ahli Allah dan ahli Quran dan orang-orang spesial beliau. Amin amin ya rabbal alamin.